Morning everyone! Mama Cow, good morning! Warrior, Heart of Love, good morning po! Halong-halong lang kita, kaway pakagwa si Bagyong Christine. Lapad-lapad, gito yung kahalitan ni Bagyong Christine. Nagwasiwas sa sang iyang buhok. Haluluoy ang taga Region 5. Warrior, Heart of Love, Mama Cow, kamusta? Sakit likod ko. Kulang ako sa tulog, tapos paliguan ko pa. It's me, Raketera. Good morning. Good morning, good morning, good morning sa tanan. Maging positibo lang tayo, bawal ang stress, maraming problema. Mama Cow, kamusta ang imong family diri sa bago? Daw ma-extend ang daw ma-postpone ang highlights sa 27 mascara, Mama Cow, tungod sa sa Bagyo. May may pabuto naman nga LPA yung ang highlights ng mascara, Mama Cow, sa 27 sa buwas, ay hindi, Saturday, gali buwas, Sunday. So daw gina-propose nga ma-postpone. Belmix TV, good morning.
Hi, Ma'am Raketerang Bisdak. Good morning. Sebastian Cristobal. Boss G, good morning. Ay, wow. Dang subscribe. Sebastian Cristobal. Tagal-tagal mo nang pumapasok sa aking live. Bakit ngayon ka lang nag-subscribe? It's been a long time. You join my live. Ma'am Jean, TV Mix, good morning. Sir Tams, good morning. Ma'am Jean, dito na ako sa last video mo. Play all. 20 out of 20. Ito, Ma'am Jean, no? See? Ito na. Ay, teka. 20. Ten viewers, good morning. Arlen D. Hi, Sir Tams. Okay lang. Medyo nagaguom-guom na naman. Dugay-dugay, maulan na naman. Sebastian Cristobal. Please wait. I will play your video later. Ay, Tod. Mainit da. Hindi man nabibira ano ng Daway na dala sa signal ang ano no, signal number ang nani Davao, ako darat Mindanao. Way pakagwa si Christine. But sa no ni siya magwa Boy may ara na naman nga LPA. Da pinagusto na lang niya si Christine niya. Kundiin lang siya mawasiwas ng iyang buhok. Kaluluoy, taga Bicol. Nag-request gani ang Region 5 sa mga rescue boat, rubber boats from Region 6 kag Region 7. Gani nami isulod sa sako. Kaulugot. Subong man siya magwa, pero ambot anong oras? May agyan pa siya nga agyan pa siya nga region. Pero swerte lang kami diri sa sa Negros Island region na kami. Wala gid gawa sa mga areas nga devastated ba. Ano lang, mga gamay-gamay lang nga baha, hindi man gid nagtaas ang tubig. May reported landslide pero ini lang, minimal lang.
Sabay pa nga hindi na siya magbalik. Kay bisan ako, do may trauma, bala ako sa udet. Ang udet sang una. Karon kung may mga hangin-hangin lang gani nga mabaskog. Ay, inakulbaan ako ya, Sir Tom. Ma'am Jean, done na po. Done na po ako sa 20 videos mo. Mag-play naman ako kay, sorry, kay Boss G. Si Boss G naman i-play ko. Sakit ang record ko ah. Hindi lang siya magbalik. Kay kumuon ko gid siya. Lumakita ko gid siya kuno Sir Tams na kumuon ko siya. So, Boss G. Sir Tams, hindi ka na magano. Hindi ka mag-focus sa YP. Ay nako, amugani may areas siya nga hindi affected. Sige lang. Basta ano na, layo lang kita ya sa mga disgrasya. Pagkaanan tayo ni Lord, long life, good health. Wala nang pangamuyon. Tabisan why lang ta bala kwarta kung may lang ya health ta. O, di ba? Boss G now playing. Dahil lang ha. Bilis ka ron ko lang hapon ginaprito. Boss G. Boss Bell. By choice na iya, Sir Tams. Madan mo kung gusto mo ya, madamo gid kaya nga paagi. Pero kung wala kaya gana, ti way ginaya mahimo. Kung ano ka, kung ano mo nagid bala, kumbaga final, nagid sa imo nga hindi ka na ya magnubya o maguyab, kung dito ka naman ya happy sa isa ka bagay, go for it. Balan mo tuod na iya. Kung sakit naman lang ang ihatag niya sa imo, sakit sang puot, emotionally, may patuod mag-single ka na lang forever. Ay, sige lang continue lang gihapon ang pabuhi Basta good health lang, halungan lang ang ang aton nga lawas, kay balaan mamula ng aton nga lawas ang nagapagita sang kwarta. Ba? Boss Bell, now playing. Wow. May agad, may harang globe. Yun na, hindi naman na
I-ano ko na lang, ipakita ko na lang. Anyway, duway, manyaya reklamo si Whitey sa mga harang. Pakita ko na lang, Boss Bell. Now playing Boss Bell and Boss G. Oo. Tandaan mo, isa lang ang lawas ta. Bawal ma-stress, bawal magkasakit. Ako, sa opisina, way na ko yaga pa-stress. Kumaya ko, may ulubrahon ko, focus ko, pagkatapos, tindog-tindog. Lagaw-lagaw. Tutok sa computer, syempre, 8 hours na tutok mo sa computer, masakit, mabala sa mata. Gabatsyag ko sa ngakon nga stigmatism, bala. Amo na, nga nagagwa ko din sa office, gilagaw-lagaw ko, kung naman ang kubrahon. Ipahuway-huway ko anay ako mata sa computer. Mommy Dolores, good morning. Ha? Walang harang? Mamaya siguro, ma'am. Mamaya siguro, Mami D, may harang. Pero mayroon naset ko kanina. Boss Bell, now playing. Kayo ni Boss G. Boss Bell. Dagdagan mo yung ano mo, long videos. Dito ako, out of 12 ano ka lang, 12 videos ka lang. Dagdagan mo, boss. Sakit likod ko. Yun paligo ko. Paligo ko kahit kulang ako sa tulog. Ay, nakikita ako dito. Ang laki-laki ng braso ko. Karon na sa gabi, kay hindi ko kalabot. Si Banahon na maputang isang ipikasen sa likod. Kulang ko sa tulog, kay ligmat man ko sa hangin, balahaw. Tapos yung paligo ko pa. Sakit! Mabugat. Mabugat ang likod ko na naguro na sudlan tubig, balaw. Karon na sa gabi, butangan mo ni ipikasen si Banahon na namaplas. Mayo gid man tani Sir Tams, may partner ka kay kung may ginabatsyag ka bala, may mahaplas sa iyong mga likod, may mamasahe sa imo. Pero okay na nang mga hinablos damo ka man hinablos. Kami abi duwa lang hinablos namon. Boss Bell. Now playing, boss. Happy birthday to you, Boss B. May duty si Banahon. Oo. Basta kulang ka sa tulog, hindi mo tani pagbason ng likod bala, kay balaan mo kaya ginasudlan sa tubi ang aton nga lungs. Kaso, batsyag ko ya init. Amo na kon nga ginano ko. Ginbasa. Wow! Akon duwa lang akon, duwa man lang kami sang utod ko. So duwa lang akon hablos. Hambal ko gani, advice ko gani sa ilang. Akon nga ang pinaka eldest niya hinablos ko, mga 24 years old siniya November. Tapos ang manghud niya 16. Advice ko gani sa ila, kung mga asawa ka mo, mamana ka mo, taga diri lang sa aton, hindi na ka mo maglakat sa kung sa iban nga lugar, mga buhi ka mo, kay nga si mama nyo kasi papa nyo wala upod.
Then gusto ko gani tani iya nga kuhaon sang nga kurso sang akon nga hinablos nga ikaduwa. Ma-teacher na lang siya, hindi siya mag-teacher kay wa siya ako no patient sa mga bata. Palaugta sa iya. Ang akon nga hinablos nga eldest, ang magulang niya ng ano na siya sang July na siya nag-graduate HM ti ambisyon niya gid na iya kabay pa nga maabot lang chimpo nga ano yaman ang iya bala nga handom makuha yaman ang handom niya nga magtrabaho sa barko. Mo gina gusto niya. So linyada kami sang cook from kalulahan, kaluluhan. So amo man ang ginkuha niya. HM kay gusto yaman magluto-luto. So kabay pa nga maabot ng tion nga maano yaman ang iyang ambisyon nga magtrabaho sa barko. Ako damo man ko hinablo sa mga pakaisahan ko pero syempre may kanya-kanya life sila. Tapos naga-school pa. Ang pinakalapit diri sa akon, sa likod lang sa akon nga balay, ang akon nga sisterettes, duwa lang kami. So, ano man, tipid man sila mag-anak. 3 dapat, kaso napatay sa 2016. Kay daw may problema bala sa brain, nag-iway bala na develop ang iyang brain, naghalo ang iyang ano lang yubon, nagdalom, why na kumbaga why na develop ang brain. So kung mabuhi siya, may posibilidad nga maging gulay. Tapos ano gid nang ma-struggle man ang ginikanan. Oo. Sige lang, pagbuot ni Lord wala kita mahimo. Pagbuot ni Lord wala kita mahimo. So tuloy lang ang buhay. Ang ano na abi kita nga mga Pinoy kay very resilient kita. Do medyo gamay lang yung mga bagay-bagay. Do mangin abalo bala kita yung magbaton. Kabalo kita yung magbaton kag maging tiyaga bala kita ya sa mga bagay-bagay nga nagakalatabo. Accepted naton yung mga bagay-bagay. So mula nang ginaano naton, ginapasalamatan naton atong pag-pandemic, grabe gito ya. Damo nagkalamatay tungod nga why sila ya protection sa lawas. Although masakit man sa sa pamilya, why kita mahimo. Balan mo kita umalagi man lang diya sa kalibutan kung tion tagid siya. So nga to lang ay muon diri sa kalibutan mangin mangin honest lang kita kag ang hambal ni Father sang balaw sang Saturday pag lubong ni tiyoon ko nga ang paghatag sa aton isig kaparihas waay ginamisure sa quantity kundi sa quality. So kung gamay lang na iya nga bagay ang ihatag mo, i-share mong blessing mo sa isig kapariho mo nga halin sa imo yang tagipusoon ang Ginoo ya malipay ginaya. Kumbaga ticket mo na iya mag-abot sa piyak nga dimension sa heaven. So gamay lang yang nga bagay ang ihatag mo basta halin sa tagipusoon mo. So mo na iyang ng iban bala nga nagapakilimos, mo na balahaw kaluluoy amo nang amo na nga mga tao ang dapat kinanglan naton tagaan do mo na bala mga tigulang na inang ilisipon na lang bala mga tinuig nila sa kalibutan.
Oo. Pilion mong tagaan mo inang hopeless bala. Hindi kaya kumbaga, ah, tagaan, hindi mo pagtagaan sa imo blessing ang tawong maka-afford sa pangabuhi. Tungod nga ang rason parang mangin-in ka nga sa grupo niya muna balahaw. Hindi dapat gani ang manggarano na amo na siyang ma-share, di ba? Galing kay ti, syempre siguro basi ang imong basi ang bata nga na permi man niya bala permi man siya ginatagaan sang manggaranon ginasharean man siya para amo na guro nga gusto yaman magbalik gusto yaman nga give and take man bala sir Tams gusto yaman regaluhan ng iya ng classmate nga manggaranon. Pero hindi permi diba? Once in a while lang kiti kumbaga do gratitude mo na nga gintagaan niya man kamo. So pasalamatan mo lang nga nag-share man ang manggaranon nga nasa inyo. Pero ang tagaan mo gid siya kumbaga first mo gid priority ang mga less fortunate. Para sila mga lulo, mga lula, ngayon na makita mo ba lang nga gadukoy-dukoy na, tapos kapangapudlay pa, ibandera no, ng 80 years old na sila diri sa amon, nagasikad pa siya, kay nga ang rason para kuno sa iya mga apo. Kag ang kalaw ay lang, kay balaan mo, kitaya nga Pilipino, family oriented, kita katama mo. Bisan niya ang aton niya nga kabataan may pangabuhi na ara pagyapon sa aton hingapop ara gihapon sa aton panimalay. So dapat siya sa ibaya nga country like America pag edad mo ya 18 years old whether you like it or not ma-out ka gid sa imo ya nga balay nga para makapangita sang trabaho para to sustain man sa imo nga everyday nga needs bala mo na iya. Kung gusto mo yung mga buhi, mag-ano ka, pangabudlay ka. Galing diri sa aton sa Pilipinas, do baga ang kaluoy bala amo nang nagapairal sa aton. Kaluoy bala sa iya, 80 years old na siya. Tapos gimbilin pa sang iya nga nga kabataan sa iya ang mga apo. Kay hambal, mangita kami obra. Tapos padalaan ta nang ikaw ditay. Pero pag abot dito sa ilang nga lugar, nakatrabaho na, lipat na sila. Kung may first month, second months, okay pa. Pagkasunod, ng palya-palya ng pagpadala. So, no choice ang lolo. Hindi mapatas nga ang kabataan, ang apo, wala sang may ginakaon. So, kinahanglan niya magpangabudlay. So, ang first niya napensaran, nga magsikad para nga at least may adlaw-adlaw nga income, nag-iiskola pang mga apo. So ano ba lang nga huol nga supposed to be ang mga kaluluhan naton, mapahuway-huway na siya, maparelax na siya. Gani ang mga kabataan naton, ang mga kabataan nga mayo man ang pangabuhi, kinanglan nga man bala balik doon ang kinikanan kag hindi bala sila pakitaan nga ay tigulang nagkapangabudlay pa damo na balahaw abi mo kun ang balik ara sa kabataan masiling sila ay ano klase kabataan ni nga ang iya nga amay ang iya nga iloy gapangabudlay pa diba negative na para sa kabataan
Oo. Oo, ginatagaan siya permi. Amo na, siyempre huya man siguro ang imong nang nahuya man siguro ang bata para sa imo nga pakaisa nga do permi lang siya ginatagaan sa manggaranon. So gusto ya man nga i-share man nga ibalik man sa iya nga amigo na classmate. Mm. Kung hindi sa tanan nga tion, tagaan niya lang. Kinahanglan niya man i-share ya man ang iya nga kung may ara lang siya, wala man niya ginahambal ni Lord nga libo dapat ang ihatag mo, ang i-share mo. Amo na nga ni hambal ni Father. Ang talaksan hindi ya sa quantity kundi sa quality. San gamay lang na akong halin sa tagipusoon. Sa bagay ang bata na yung manggaranon niya damo na naing kwarta ya. Kaya yan na iya nga baklon kung ano man ang gusto niya. Mm-mm. Sa amon siguro, Sir Tams, kami ni Banahon, hindi mo naging, naswertihan kami nga, since ako, nakagraduate ako sa college, 4 lang kabulan, ang stay ko, pero galalain ako niya sa boarding house, na why ko bla kwarta, wala ko bla income, so it's time na nga mangita ko trabaho, para lang, syempre, ara pang amay ko, kag ang akon manghud nga nag-eskwela, so kinahanglan ko gid siya maninguha man para sa akon, kay ti ako ay nakatapos. So, nangita ako trabaho since 1994 and until now. 30 years. Wala gid ko untat-untat sa trabaho. So, naswertihan ako. So, it's time naman siguro nga ibalik ko sa akon nga manghud kag sa kinablusan. Siyempre, si tatay ko, 2008 na patay. Do, baga may regrets man kung why ko bla natag tatay ang tanan. Emotion. Emote ako, Sir Tams. Although, nang gusto ko man may mga plano pamakutani kay tatay. So, kaso, tra lang ko to bang iya nga kabuhi. So, hindi pa bala kumbaga complete ang akon nga ambisyon, ang akon nga mga plano kay tatay. Sige lang, tuloy ang buhay. Tiyan mo na nga sa mga kahinablusan ko na subong ginahatag. Ang inablo, so gaya nagambal siya. Tabi, kinkuha ko ni ma'am nga mangin mi sa techno, ano to nila? Siling ko ti, syempre, suporta ang tita, pero ti, hindi ya siling 100%. 100%. Kaya ti, syempre ko pigado sang pangabuhi, subong kinahanglan nato niya yung unahon tang ato niya nga kapakalanon, di ba? So, ma-spend kita karon libo dira, tapos hindi man lang mabalik sa aton. So, kinahanglan tagi siya, una-una, mahal ang bugas subong, so priority tang bugas before anything else. Mga bagay-bagay na iyari. Pagkatapos sa thank you lang na iyang mabaton mo. Why na iyag hambal? Ay, may bugas pa kamuda.
Oo, sir Tams, lain gid siya nga may ara kaya income nga imo. Amo na nga ginahambalan ko gid na iya ang mga kahinablusan ko. Bisan ano kapigado, ang importante makatapos ka mo sa pag-eskwela. Kay kabudlay kung waay ka tinapusan, kay suguon ka lang sa iban nga tawo. Pero kung may tinapusan kaya tahap na sila yung magsugo-sugo simoy.
Boss Bell, tapos na po ako sa'yo. Still playing pa rin kay Boss G. Time check 11:54. Maba-haba pang oras. Mag-play ako ulit kay Ma'am Raketera. Pagkatapos si Ma'am Raketera, si Ma'am Chin ulit. Ma'am Lynn, dito ako sa nandito ako sa 74 videos mo, Ma'am Lynn.
Hello everyone! Good afternoon!
Hi, Ma'am Marisa Vlog. Good afternoon.
Ma'am Lynn, dito kayo ni B naka-play sa laptop. Ito si Boss G. Dito ka naman, oh. "13 videos out of 74.
Time check, 1:35. Mag-end na po ako. Bye-bye po. Ituloy ko lang ang play ha, Ma'am Jean, Boss B, Boss G, Ma'am Lynn. Bye, everyone.
Mama Risa, bye-bye po.